Ӏайха марха кхоабаш хьайца марха кхабийталахь. БӀаргашка хьарамчунга ца лекхаш. Меттага хьарам дар ца дувцаш. Лергашка хьарамчунга ла ца довлийташ. Кулгашка хьарам дар бе ца доалаш, хьарам дар хьа ца деш. Когаш хьарамча никъ тӀа ца лувзаш. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Саго даа хӀама дитадар аьнна, саго дуаш дола хӀама дитадар аьнна мархий бетта дӀахо из ший метта доал деш веце, бӀеха мотт из бувцаш вале, е дӀахо йола Даьла эгӀазвугаш йола хӀама из хьадеш вале, Даьла раьза воацаш долаш дола хьарам дола хӀама из хьадеш вале, цо даа хӀама дитадар аьнна, е цо цу тайпара марха кхаьбабар аьнна, е лакха вола Даьла цу сага йоалларгйолаш вац, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Даа хӀама дита а диташ, Даьла хьарам долаш дола хӀаманах юха а озалуш, Даьла эгӀазвугаш дола хӀаманах юха а озалуш, иштта кхаба безаш ба Рамадан бутт. Лакха волча Дала цу тайпара Рамадан бутт кхаьбачарех долда вай. Иштта цу тайпара укх Рамадан бетта хьурмат даьчарех долда вай. والحمد لله رب العالمين.